Dari hati Nah, kayak gini dah. Dari hati Buset, kayak maling ayam gua di gerbang. Panjang kalau kehujanan begini nih. Sewot gua mah. Orang mah kalau udah berhenti, berhenti aja. Ngapain gua kayak maling ayam di gerbang? Tuh, dari tadi gua seduin kopi tai luwak. Pagi gue tungguin. Asik. Pagi gua. Saya sudah mau kehujanan. Di banyak pada geblek semua. Nggak ada tukang keset, nggak ada tukang kendang. Bangsa turunan jablay ini. Bangsat. Babi. Babi. Kambing. Anjing. Lu. Monyet. Botak lu. Lu marahnya kemana sial? Nih. Marahnya sama tukang keromong giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Atau bukan. Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ini peranakan monyet. Ido, jangan begitu, malu gua sama orang sini. Orang sini udah pada kenal semua sama gua. Emang lu punya nama? Dia tuh punya. Emang siapa nama lu, Nyet? Bagaimana ceritanya lu? Ya gua kan punya nama nih. Punya nama? Punya nama. Nah, gua tanya. Ya lu nanya sama gua. Nama lu siapa, Nyet? Gua bagaimana ngomongnya si botak ini? Lu nanya gimana? Kan gua nanya. Iya kan lu nanya nih sama gua nih. Lu punya nama? Gua punya nama. Nama lu siapa, Nyet? Nama gua si botak. Atau gua ditangkap di lubang nggak bingung gua. Monyet botak rupanya. Lu ada monyet botak. Itu pantatnya. Ih, pantatnya yang bukan yang botak, bukan pantatnya. Itu mah palanya. Ih, orang ada harus jadi orang gaul, jadi enak. Kemanapun juga. Bagaimana kau? Gue nih kayak orang-orang, gue juga pengen ngenalin nama. Iya. Ubur-ubur ikan lele, kenalin nama gue bule, begitu. Siapa nama lu? Ubur-ubur ikan lele, kenalin nama gue bule. Nama lu siapa? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Lah lu geseng begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga gue mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Gak bakalan. Lu rewel botaknya gue cakar mati lu. Botak. Sial. Yang suka nyakar apa sih? Iya monyet. Saudara kita do, Bang Usup simpatisan sama apa namanya Sinar Terang yang punya PKLB. Bang Usup. Bang Usup. Yang punya PLKB. Emang dia majir. Yang punya PKB, PKLB. Tahu singkatan PKLB? Tahu. Apaan? Pekerja kuli bangunan. Gimana sih lu? Woi, lu sekolahnya di mana? P pekerja. P pekerja. KL kuli. KL kuli. B bangunan. B bangunan. Nah, pekerja PKLB kuli. Pekerja kuli bangunan. Nah. Ini yang geblek dia apa gua ini? PKLB. Pekerja kuli botak lah. Gua mau nyamperin Bang Usup, saudara gua. Asik. Ngeunah mata lu soek. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Melotot panjang bakal gua bagi. Sial. Ucapin terima kasih. Pengiler sih gua. Makasih Bang Usup, mudah-mudahan banyak rezekinya. Belum Bapak hajat. Iya Bang. Ayang mata bak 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 bak. Ayang martabak bak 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 bak. Kalau bukan teman gua pencet lu. Yang enak tolol lagunya. Alhamdulillah wa syukurillah. Buku lagi mati mah gua lu. Sial. Tuh dong dari teman kita dah ya. Iya. Yang punya pemilis. Tuh dong si Sopian. Ah. Belum. Ceritanya ketelen dong. Aduh mati gua. Gara-gara rokok sebatang gua melotot. Si botak rencana mati gua. Loh, rokoknya nikmat loh. Rokok bol. Makasih alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Aduh, gua udah goyang atuh kenapa baru ditiup? Banyak remjalah nih nyiksa gua nih. Mati kedadak gua. Lancar begitu. Musim hujan tolol. Biasa di AIP. Emang gua jablay buruk biasa di AIP. Udah dari bos Asmara kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Kantongi terus nggak bakal gua bagi banyak remdadah. Di besok Pak Kong keluar apa? Kata dia mah muka gua muka taipa kali. Mirip. Mirip mata lu soek. Iya dok. Sebetulnya Sopian sih. Dari tadi Sopian. Nggak ada pepenggal pinggang gua. Pak Haji, tambahin ke Pak Haji, Pak Haji apa dong namanya yang adat? Iya. Iya Pak Haji ya. Iya. Pak Haji ya. Woi bukan, tadi gua baca di depan bukan Pak Haji ya. Yang pesta. Ya Pak Haji. Ah? Pak Haji apa dok? Iya Pak. Bapak Haji Janip. Iya Pak Haji Jajit. Pak Haji Janip. Ya Pak Janip Haji. Ya benar. Ya Pak Haji benar. Udah yang benar apa dok? Pak Haji Janip benar. Nah. Ron setan deh. Musik. Saya tukang rek aja belum dikasih ngopi ini. Makasih Sofian. Woi ini tukang kerek geblek, jadi giliran nggak ada orangnya nggak ditarik. Kan abang lu. Ya, abang lu mata dari mana? Ucapin banyak terima kasih. Iya benar. Dari Bang Sofian yang punya PKLB juga. Nih dok, Iya. sebenarnya mah gua lagi pusing dok. Kata Kenapa? orang-orang mah Hidup gua lagi galau, Dok. Galau. Lu tahu galau, Dok? Itu yang tempat air. Itu mah galon, tolol. Galau. Sekarang ini gua lagi jadi pembantu, Dok. Waduh, pembantu. Gua kerja sama orang kaya. Oh. Namanya Bapak Haji Kilap. Oh, Pak Haji Kilap. Pak Haji Kilap. Pak Haji tuh. Iya, Pak Haji nih. Iya. Dulu mah sama, Dok. Pak Haji. Pak Haji nih. Orang buas. Pak Haji tuh. Pak Haji nih. Semenjak sekarang, Pak Haji. nih Pak Haji nih, menjadi orang kaya. Pak Haji. Nih Pak Haji nih. Sekarang mah kerjaannya udah nggak lagi. Pak Haji tuh. Pak Haji nih. Hartanya banyak, Dok. Pak Haji. Ya Pak Haji. Kalau gue pikir-pikir, Pak Haji tuh. nih Pak Botak nih. Pak Haji palanya botak. Ini yang botak mah pala lu. Nih, Dok. Walaupun begitu juga, Dok. Majikan gua, Dok. Iya. Walaupun ganas orangnya, tapi hatinya lembut, Dok. Tapi ada disayangkan juga, Dok. Kenapa tuh? Walaupun dia orang kaya, Dok. Iya. Naik haji segala macam. Iya. Iya, Dok. Pelit bilah, Dok. Oh, Pelit tuh Pak Haji Kilap. Pak Haji. Iya. Iya. Gua kalau nggak kasihan sama bininya. Iya. Udah pergi gua dari sini. Saking aja, Dok. Lu Gua sabar orangnya. sama bininya kasihan. Ya, sama bininya kasihan, majikan gua yang satu lagi. Kalau sama Pak Hajinya? Sama Pak Hajinya mah najis. Eh. Buset tuh, gua ngopi. Ya, Iya. itu bekas kopi. Bekas Iya. gua juga mau nyeduh lagi, nggak boleh, Dok. Bekasnya kudu diseduh lagi sama dia. Buat siapa? Buat gua. Ya benar itu. Itu bener mata lu soek. Tersiksa gua. Ini belangkep. Ponakan gua, Dok. Jadi juga banyak kumpul semua, Dok. Iya. Untung aja, Dok. Gua kerja di sini nggak sendiri. Berdua sama temen gua. Oh. Orang Bombay. Waduh. Turunan India. Waduh. Ih, nggak percaya kesini aja 50 kali muter, tolol. Nyasar ke sono-sono. Dibilangin main di sini. Kempol-kempol saring. Ngapain dia tolol? Pak Haji. Di Pak Haji. Temen gua. Oh, temen lu. Si Menel. Iya. Siapa namanya? Menel. Kenapa ketawa? Menel kecil. Kecil juga orangnya, Dok. Buset, orang yang gede. Apanya? Barangnya gede. Iya. Nanya ke situ-situ tolol. Nel! Menel! Hei, Sini nih. acele, Kacamata lu soek. acele kiam mengamar yang dia lagi pecak lele. Nah, ini baru pepecak lele. Belum pecak gabus. Jadi Turunan Bombay. Kangkung kucai dia punya. Mitu kapiti kali Bombay. Bapak hajatnya mana ya, Pak? Pak Haji, Pak Haji Jani. Si Menel keluar jeung mayar yayasan isuk. Moal kebeli wedak ya lamun teu dibere ya. Pak Haji. Pak Haji kasih Pak Haji kalau ada air panas seduh habak. Emang itu kopi loak? Atuh buset main lenong kemain-mainnya ya asam. Woi, atuh apa hubungannya? Ajari metung kapeti kali sita ya kia apegai pen semi hare ajari Syukriya, syukriya, Bang Usup, syukriya, syukriya. Bang Usup ngasih duit, syukriya, syukriya. Woi, Bang Usup mah dia mah nggak punya bini, namanya bukan si Syukriya. Syukriya itu terima kasih, terima kasih, Le. Gila, ngucapin terima kasih aja bawa si Syukriya. Kalau bahasa India itu India Syukriya, Le. Kalau lu nyanyinya di India, boleh bawa si Syukriya. Ini kan lagunya lagu India. Tapi orang sini yang ngerti si Syukriya barusan kemarin anaknya mencret. Bukan si Syukriya itu, gua mah. Habis, Syukriya orang India. Atau dia nggak bakal mau ke sini. Bahasa India. Syukriya Tapi itu. orang sini nggak tahu bencong. Aduh. Bule he, bule he. Aja marah-marahi. Bule he, bule he. Aja marah-marahi. Tuji tu dunia hi. Goyang. Aja marah-marahi. Weda, atuh sulingnya tiup. Makan tolak angin. Orang botak dilarang minum tolak angin. Atau bukan ditiup sulingnya, atau dia nyanyi India nagin atau orang mah ditiup sulingnya. Tata titit titit tit. Titit siapa? Titit dia yang gede mah tukang keromong. Wadah sebelah dia mah burut gak salah. Gak ada gua pengiler tolong. Boleh jangan ngomong-ngomong titit ah. Lu lagu apa itu? Segala lagu, aduh, nagih sih lagunya begitu. Bulehe, bulehe. India he bule. India he litihi bapecak lele pakai jahe le. Enakan pakai Ajinomoto. Waduh nyanyi India sih begitu dong. Nyanyinya pakai nama gua. Bulehe, bulehe. Aja bencong, bencong, he. Ulah ngomong bencong-bencong ke dia loba tetangga aing, urang beji. Dia bentuknya kos kieu. Waduh, bencong potonganna moha. Pantesan ulah aing tiis tolol. Hei, Minin lu kemari-mari. Ada Minin mana goblok? Si Minin itu. Ih, Minin mah sono tetangga gua tukang beras. Atuh buset. Ayam Bokaya. Tuh, siapa tuh? Setia Bang Tinggal. Tuh, siapa yang ngasih duit barusan? Tahu siapa kali? Tanya orang mah. Iya, tuh orang udah nggak ada. Bang, terima kasih. Bang, Sukriya, Bang. Si Sukriya nggak ngikut, anaknya mencret. Bang, terima kasih. Mudah-mudahan abang rezekinya bertambah. Amin. Panjang umurnya. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Jangan kayak bencong gila nih. Kalau ngomong bencong-bencong gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Tanggung jawab lu. Permasalahannya di sini. Dia nggak main nyalain gua. Apa hubungannya? Bagaimana mau main? Tadi aja kencing di belakang, begitu gua kencing buset tuh sampai sawan gua. Kenapa? Ah tuh gua di depannya kencing di belakang, ngotot ke punya gua. Ini gede doi. Gua kemarin udah periksa ke dokter, Le. Ya, daripada ke dokter apa mending mobil pacok sekalian. Itu rumah sakit, Le. Nggak ada rumah sakit, adanya rumah Tanjung Nyangkol. Itu gua periksa ke dokter, kenapa lu? Katanya orang ke dokter, ke dokter. Hah? Oh, minta tahu bulat katanya. Siapa coba itu? Bang tahu bulat. Di ponakan gua. Oh, ponakan lu? Iya, dari sono. Hoi, ponakan. Iya, hoi ponakan. Nih, makan di sini. Kalau pengen banyak duit, lagunya yang ada sekarang di zaman di TikTok. Yang ini, yang nenek-nenek giginya kayak lu nggak ada. Jangan dibilangin nggak ada, tolol. Pertamanya itu lagunya. Bisa. Tahu bulat. Bukan begitu. Oh, no, dia pengen tahu bulat enak. Tahunya belakangan. Depannya bukan begitu. La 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 la. Kan. Yang bagaimana, bule? Oh, makanya nggak pernah makan TikToknya anaknya. Jangan lupa tap-tap bencong. Lu ketawa-tawa. Lihat di TikTok kayak orang gila lu. Udah, jangan berisik, temen gua ngeliat TikTok berpisah sama bininya. Atuh gua makannya nyawa tuh tak TikTok. Itu nih. Ah, Ceweknya ngejiwain aja lagi. Diem aja lagi keenakan nih batin gua. Eh, hujan gerimis tolol. Udah kegatelan, eh. Siapa yang kegatelan? Cicil. Ada yang cari kesempatan nih mentang-mentang dingin. Ada bangsi di Solo. Hei, yang dijawab mah bukan gua no, dia. Halal gak, Bang? Perempuan gatel. Eh. Gatal-gatal, garuk. Garuk. Siapa gatal? Di situ ya gatel. Cemburu. Binti diem aja keenakan penyengir-nyengir. Eh, gua yang senep mikirin. Jangan rasain gua. Dia mau mati hujannya juga. Enak nyanyi-nyanyi nggak mikirin saya di sono kebocoran di belakang. Dewasa rumah kita kan gedung. 2025 tadi bocor sedikit wajar. Wajar apa pada basah, Mang? Basah aja ribut gua lepek nggak ngomong-ngomong. Nah bini gua. Lihat nih celana saya pada basah semua. Dah, tuh, bencong. Gentengnya pakai ndondrop. Dah, jangan kan ndrom dah. Ini ndrop bencong nggak mampet. Bukan pakai nandrop, pakai kodok. Emosi malam ini gua benar. Saya yang emosi. Enak-enakan ngentit gue. Ya, Nafsu ya? Bukan nafsu dunia dia masa lumayan. Daripada gua Hehe. Dinggit pembantu nggak level keles. Nggak level sih begini aja. Apalagi level nembak kangkang. Mamang enggak yang begituan aja doyan tuh. Mana? Itu Sorry, jangan deket megang juga tangan gua atau. Alah, ada situ aja. Buktinya gua 7 tahun gak main-main gara-gara dia. diapain? Itu dia di pohon pisang juga, ayo gua ditonglingin. Macam-macam, pengen muncul punya gua. Tidak ada. Apanya yang muncul? Taruh, sampai keluar air mata. Ngomong itu yang benar. Apanya yang muncul? Muncul. Muncul. Hei, muncul. Pahatnya muncul. Muncul juga ayo digosok-gosok aja terus. Eh, bencong juga di sini, di rumahnya cucunya 6. Aku mah bencong. Ih, yang beranak mah bukan gua kan bini gua, tolong. Ya jadi lu yang bencong geblang. Dua-duanya sama gebleknya. Sama ini lu geblak gua geblak. Iya. Bukannya dipeling kremik saya. Lu krimi. Waduh, orang kaya. Waduh, Pak Haji juga orang sugi, orang kaya banyak bandak. Keramik juga ngomongnya nggak krimi. Ini perempuan yang nggak sekolah, yang nggak makan sekolahan. Hei, mulut-mulut gue musola buat lo. Ih, daripada musola emang mendingan ke masjid deketan. Mentang-mentang gue, ini sama kayak bapaknya nih. Kayaknya pelit. Orang keramik krimi. Mang, saya mau orang kaya, ngomong apa juga bebas. Situ bebas, tapi ini yang miskin nggak dengerinnya pegal. Tuh lihat tuh, kayak kurus keris yang tuh. Tuh, kurus Dia keris. Sehat juga, sehat walafiat dia. Iya buktinya badannya peot sih. Kalau gue mah sehat walafiat. Bantuin yang bantuin ini. Si Mimin. Jekli katanya Lu gue kalau pulang ke Pedi jualan kue begini ke punggung bocah lu. Kemarin ini gue juga nggak dibuka, nggak ngapus waktu dekat gitu. Cucu gue sampai sakit, sariawan ya. Tapi jangankan cucunya, bininya minta air ke rumah gua. Mbok kenapa? Ono si Menel kenapa? Kayak setan kuburan. Kata gua juga apa? Kalau pulang manjak dihapus. Apalagi diemnya di tempat gelap, disangka burung goak lu. Tahu burung goak? Yang bagaimana ya? Yang suaranya begini. Wah, ini. Wah, ih, cempreng amat lu. Gua bengkok. Kalau mamang mirip siapa? Wah, Mirip siapa? Mirip motor nek-nek. Buktinya kaca spionnya udah ada. Masa lalu mah nggak bakal tahu masalah gua. Yang tahu mah teman karib gua, orangnya baik, palanya botak, nggak banyak omong. Yang palanya botak masih dodo. Emang dia aja yang palanya botak, lain. Ada bibirnya tapi nggak comel. Oh, yang di bawah. Apanya ini? Iya, yang palanya botak mah ada bibirnya. Ini ngomong apa lagi palanya di botak di bawah? Hah? Palanya di botak. Lu kebanyakan makan. Lu kebanyakan Itu dia tadi palanya yang digesek-gesek. Bukan begitu, saya itu masih kecil. Kalau ngomong-ngomong begitu merinding, Mas. Astagfirullahalazim, masih gini masih. Alah, aduh. Gua istighfar, boleh. Alazim. Gua Gua kalau ngedengerin Bapak Haji. Iya lazim, benso lazim. Bapak Haji kan kalau suka istighofar. Lazim, benso. Bukannya istighofar itu alazom. Oh, alazom mah yang Harusnya ngomongnya yang sopan, di depan saya yang sopan. Saya kan anaknya Pak Haji, harus sopan. Tuh, sopan. Di situ pengen disopanin sama pembantu. Tapi di situ tidak memikirkan. Kenapa? Kenapa baju belum rapi udah dipakai? Nah, Kayak gua anak dong. Haji. Nah, kayak kita dong rapi. Nggak pernah ngeluarin urat. Urat apa? Lu tadi ngeluarin urat, ngeluarin air, tolol di belakang. Urat apa itu? Ketawa lagi bukannya mikir. Aurat, aurat. Kenapa gua ngomong urat? Iya. Ya gua nggak pernah ngeluarin urat. Siapa yang mau urat-urat, Mamang? Iya urat. Tadi kencing dia keluarin uratnya. Urat buntut. Kabel mic tolol. Udahlah. Udah kenapa? Lu dari mana? Dari mana, dari mana? Dari tadi saya di Renong. Aduh, iya gua juga nggak pindah-pindah orang bocor. Saking aja lu. Gua nih betah di sini juga nih. Kalau ngelihat bapak lu mah Hei, bule, bule. sombong. Bule. Di sini kenapa? Karena ibu haji. Bule. Jangan begitu. Begitu apaan? Kalau kedengeran. Pak hajinya juga lagi sholat. Bule. Ha, bule. Ha, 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 Ini ha, gua ha. setrum mati. Gua lagi emosi. Saking betahnya gua di sini karena ngeliat gua. Hei, baso, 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 hei. Emosi-emosi, mata jangan kayak jengkol begitu. Apanya lu? Atuh gua aja diem aja. Dia mah sayang sama gua, nggak kayak Pak Haji salah sedikit gua dijitak Pak gua. Kan setiap hari lu diludahin. Ngomongin saya, Mang. Assalamualaikum wajib. Mending kejebur lu. Waalaikumsalam. Udah pada nonggeng? Tadi udah 2 kali. Iya rajin ya. Boro rajin mah jembat mau jatuh. Beli mie ayam mau jatuh 2 kali nonggeng. Mama gangguin anak saya. Ah, tuh anak aja diintip diem aja. Diapain, nak? Ai, kasih aja, nak. Tuh, sama lu mah. Iya bener. Ayam martabak, bak, bak, bak. Dicabak, cabak. Enggak apa-apa. Masih kecil juga muak. Masih kecil apa? Yang begini masih kecil. Udah ngejebel, iya udah ngejebel. Masih kecil sama komando rasa mengantil terus. Gua lagi kesel sama bapak lu, Lola. Kalau di belakangin ngambek melulu. Setrum habak Pak Haji. Atau pegel ngadepin melulu. Aduh, orang pada panas. Kalau Pak Haji marah tuh, dia bilang sama saya setrum pakai aki. Ai, Senang saya mah kalau begitu. Apa? Nggak boleh salah sedikit. Kata dia, lah emang nyeduh kopi yang kentalan seduin sama saya. Udah jadi, kata dia jangan pakai bu. Iya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bismillah wabil hadi Rasulillah. Bukannya sedih mikirin apa-apa. Ngeliat Pak Haji kayak orang ketelak tulang. Ini lagi merem kali ini dia. Mama, Nah, udah kayak nyebutin mama. Sayang, Papa. Mama. Woi, kaki gua menyelitik ayah kaki. Begitu dia ngomong mama. Kaki gua nedetik kata bos Ingat Rudin. sama cucu gua. Kata bos Rudin mah kaki gua nedetik perut saya menggepok. Mana si bule? Saya Aku merem aja ngomong juga merem aja. Kenapa dia nggak ngebenerin sepiting? Ayo. Bagaimana mau sepit, mau ngebenerin sepiting, sepiting udah penuh begitu ilok gue yang nyedot. Bule. Saya Pak Haji. Salim, Salim, Lupa gua. Salim. Temen lu mana yang belum mateng? Ini. Ini ditangkap belum mateng gua. Kalau ada kalau matang mah jadi perempuan, kalau matang lagi jadi lelaki, lu mah belum matang begini. Oh, kalau iya, kalau banci begini belum mateng. Lu tadi ngobrol apa sama kalawarga gue? Ini bukan kalawarga, nih dia kalajengking. Kalawarga gua orang terhormat. Iya Pak Haji. Lu siapa? Lu siapa? Lu makan ya sayur butek aja di rumah gua. Kita mah biasa makan sayur bening itu air sumur. Diajarin apa sama si bule Lola? Tadi diajarin ngasih, Pak. Ayo, ayo. Ayo, Kenapa diajarin yang kagak bener anak gua? Saya nggak ngajarin dia. Itu calon api neraka. Terus ya. Itu calon api neraka. Nih lu tahu Haji kan udah jalanin yang 5 tuh. Dengerin. Lu tahu yang 5? Oh sholat. Bukan. Habis Singa, singa, 5 singa mah 05 toh. Kompak toh. Semenjak pulang haji nggak pernah makan yang hitam. Seperti makanan Kopi, dodol. kopi, kopi. Bukan. Kopi. Bukan. Habis apaan? Tai meng. Pengen tahu Pak Haji malam ini makan temeng kalau nggak kalap. Ah, mama. Ih, mamanya nggak kekuawa. Kaki gua sampai neditik sih. Kita kalawarga sudah dibunyikan anak satu. Iya, Bang Haji. Lola sekolah ke luar negeri ya. Eh, jauh amat. Biarin biar pinter. Ilmu mah sama aja di mari juga, Pak Haji. Kalau negeri Sekolah Pak Haji, enakan mondok. Mondok. Ya tapi kan sekolahnya harus yang tinggi dulu bener Pak Haji. Sekolah yang tinggi mondok juga harus. Mari mari ke luar negeri kemana sekolahnya Pak? Berapa duit lu dapat? Saya 20. Diam-diam secekal dapat menjadi anak lu. Matanya ngeririk nih. Aduh, ampun hati gua pedet, det. Ya terima kasih. Bukan terima kasih. Usaha gua dari Sabang sampai Merauke. Anak abang Digigit toke. Mati los. Gua kan terlanjur nanya lagi. Lu tahu kan gua sekarang Iya Pak Haji. apa yang gua nggak punya? Betul Pak Haji. Paling kaya. Paling kaya. Lu berhenti kerja di gua mau kerja di mana? Tuh, dengerin tolong. Pada tolol semua. Pada tolol semua termasuk dia nih. Siapa? Oh, tukang suling palanya botak. Lu nunjuknya ke gua. Gua telan dari kaki. Ya, emang saya bodrek. Nenek, Dia mah. mari duduk di sini. Oh, ribet di bencong. Lu ini jadian tabu. Lu kerja di rumah Wa Haji harus berubah warna. Tuh, jadi bunglon. Anak udah berapa bulan dia udah 6 bulan kerja di sini. Betul Pak Haji, saya yang ngajak saya. Lu mesti merasa diri lu tuh. Gua ngeliat si Mena, kas bu Nene sih dia torek. Masa iya nangis kuping yang digosok. Membuat culean. Jorok iya Bang Haji. Bangun, bangun. Udah. Ajarin anak gua yang benar. Iya. Mau lihat pantatnya. Sekarang gua ini lagi buka tambang batu bara. Tuh, ntar gua sampai nangis sih beneran. Perusahaan gua dari lor dari kidul banyak. Iya Pak Haji. Nih, lagi maju tambang batu bara. Tambang batu bara. Yang dibakar ngibul. Istri gua tasnya aja yang 30 enjut. Tuh, istrinya tasnya yang 30 enjut. Iya, mama. Mah. Alah, Bang Haji jangan bohong kenapa kemarin beli di Shopee 50.000. Sekali pakai soek. Begitulah. Maka hidup kadang ada di atas, kadang ada di bawah. Betul, Pak Haji. Kalau lagi di atas jangan sombong. Jangan sombong. Berubah warna lu. Ya, besok jangan jadi bencong ya. Jadi tukang mengutin aku lebih bagus. Ini hari lu kebetulan. Iya, Pak Haji. Gua suruh tugas di luar. Sebab ada tamu gua dari Malaysia. Yang mau datang Upin sama Ipin. Tamu gua. Gua mau istirahat sama Mama. Ya, silahkan Pak Haji. Mama. Ya. Marilah kita istirahat dulu. Oh iya Bang Haji. Anakku Lola, belajarlah matematika. Maning mati-matian sekalian. Matematika. Mau nyanyi ya, no? Nggak mau nyanyi? Lihat kebunku, ku jual semua. Gila, gua habis itu mah. Ngontrak. Lihat bencongku, palanya kuning sebelah. Ya Pak Haji kalau mau istirahat lah. Rasa gua begini tamu ada. Karena kupu-kupu dari tadi udah muber sono muber kemari. Kupu-kupu. Sira nang kene bae ya. Ya wis tenang. Ora ora ning dindi. Lihat kebunku, Ku jual semua. Habis. Tinggal bencongku ngontrak di sebelah. Del, lu masak air ya. Gua juga ngomong ngeberesin di belakang. Udah biarin. Nih, mobil semenjak kerja di sini nggak pernah jalan, pantatnya hitam begini dah. Pohonannya mah bener itu, cuma gedung amat ini rumah ya. Bener-bener udah kaya saudara gua. Nah. Coba tanya, takut salah doang malu gua ntar. Coba tanya. Iya ini. Apa katanya? Bener. Iya. Ini tukang jambak. Tukang jambak. Bagaimana, Pak? Bener. Ini rumahnya. Waduh. Gua kadang-kadang takut, kadang-kadang malu gua sama saudara. Perubahan Bang, mungkin dia punya rezeki. Mudah-mudahan dia sadar ya. Gua tunggu di belakang. Ada enggak orangnya ya? Assalamualaikum. Siap. Anjing jadi kucing. Atau gua juga bingung Ki Haji merah anjing. Ganggu. Assalamualaikum. Ada Bang. Ada. Saya. Lihat kebunku, ku jual semua. Dulu Bang, yang bunyi anjing keluar monyet. Salah ngecap Bang. Wak, Bang tanya Wak. Mana Wak? Terlalu tua. Saya jangan dipanggil Wak. Kalau mau uyut. Nyabak ke kuburan gua cekek mati. Nggak nongol lagi di TikTok. Kalau saya lihat Bang, ini orang mukanya nggak asing Bang. Sering tap-tap layar. Bang tanya, kenapa Wak tertawa? Kalau juga nggak asing, asal panggil gua buka TikTok, muka lu yang muncul. Kan nggak ada mau dikasih paus, nggak ada, mintanya cupang atau bereret di sini. Bisaan ya dia. Lagi dia cerita. Gua tahu TikTok lu lagi di banned kemarin. Iya. Bulan puasa gua ajak keder, muntah-muntah. Gua ajak ke Bogor. Cianjur. Puasa sampai batal satu hari. Atuh main TikTok kamu diam, gua capek ngikutinya. Kalau besok-besok gua benek ngikutin. Numpang tanya. Oh, silakan Pak. Apa benar ini rumahnya Pak Haji Kilap? Betul. Nggak salah. Nggak salah, soalnya nggak ada lagi. Kalau dibuka nggak cablak. Iya, ya. Kalau dibuka tinggal kali belakang. Kira-kira ada orang nggak? Oh, kebetulan Pak Haji lagi istirahat. Saya baru. Oh, dari tadi. Nggak gua tap-tap lo. Nah, ini saya datang bukan sendiri. Nah, ini piaranya Pak Haji Kilap. Dia nggak suka makan daging. Makannya kucai sama kuacai. Itu rambutnya kesiram kuah laksa. Ayo. Kayak komodo. Gila komodo ompong. Siapa namanya? Oh saya. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Kenalin nama saya Bule. Oh, kecebur di kali angke. Ih, rada budak nih orang. Orang nama Bule itu kecebur ke kali angke. Bule? Iya, Pak. Ponakannya Waji ya? Betul. Udah lama saya kenal. Emang bapak siapa namanya, Pak? Ceplek. Oh iya tuh nggak salah yang kemarin di TikTok Mat Ceplek. Ini dia orangnya. Ada Pak Hajinya? Oh kebetulan Pak Haji lagi istirahat. Ini saya datang sama adeknya. Oh. Yang mana adeknya? Tuh, Bang, masuk Bang. Abang rada PA dikit ini Abang. Nggak nyangka gua. Nggak nyangka kalau begini. Iya, gua juga nggak percaya. Pak Haji orang nggak agak berwibawa. Kenapa adanya kayak letter U? Bang, nggak kenal sama saya? Enggak. Duh. Emang siapa Bapak? Saya, adanya Pak Haji. Saya yang si Dakar. Parah. Di torek. Oh iya, pernah kerja di pabrik Marimas di Jembatan 5. Bang, Marimas. Apa dia kata? Ini ngomong-ngomong abang gua ada itu. Oh, kebetulan Pak Haji lagi istirahat, Bang. Lagi istirahat? Iya. Kali anaknya gitu. Oh, anaknya juga ada. Ada. Dia baru lulus pulang sekolah dari luar negeri. Anaknya? Iya. Ya waktu kecil itu? Iya. Oh. Ini ada plastik. Ini ponaan saya. Ponaan. Oh, ponaan. Jangan meluk, bukan muhrim. Main meluk aja gua gecak mati. Mang, ya. Justru waktu dia kecil, saya gendong-gendong, Mang. Terus? Saya cebokin, saya mandiin. Iya, terus? Begitu bareng dia gede, saya pangling. Jangankan di situ yang nyebokin, yang ngasih makan. Barang dia gede nggak tahu nih, dia sekarang aja yang gede. Ini ponakan saya. Waktu kecil saya gendong, saya mandiin, saya cebokin, barang dia gede. Barang yang mana nih? Lalu lagi ngomongin barang yang mana yang gede? Tahu itu dia. Lagi konan. Jangan pakai barang. Ini barang dia gede nih. Wajib. Ini ada saudaranya Bapak Kilap. Oh. Saya kok. Iya, kok. Saya bertiga. Iya. No, Mas Mataple, ini Mas Arjun. Iya. Maaf nih, Pok. Udah lama saya baru kemari lagi. Ngomong-ngomong Bang Haji ada? Iya. Aduh, Pok, saya udah kangen, Pok. Pengen ketemu, Pok. Ya, maklumin aja, Pok. Waktu itu saya juga tahu sendiri kan, Pok. Kerja mah kerja, Pok. Kagak dapat tai air saya, Pok. Daripada tai air mah mana yang tai bencong? Itu yang kayak orang-orang. Pakai T. Oh, pakai T. T bencong. T air. Begitu. Pengen ketemu saya, Pok. Oh ya, ntar saya bilangin. Dia mah lagi anteng ngewiri. Tapi orangnya nggak, mudah-mudahan berubah ya, Pok ya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aku datang, Bang. Dakar. Iya bang. Kata gua udah 40. Iya bang. Sama siapa lo? Saya bertiga bang. Sama si Arjun sama si Ceple bang. Waduh, temen lu jelek-jelek amat. Ya malum bang, kurang rawat bang. Ini yang siapa ini? Oh, mungkin habis aja suara lu, Ple. Ini saudara gua, Le. Lu kenapa dateng gak nge-WA? Makanya kalau datang ke Pak Haji harus nge-WA. Bang Haji, Iya. saya bagaimana mau nge-WA? Iya. Saya nggak punya. Kalau nggak punya HP, Ah. nge-WA lu ojok pakai bambu. Iya. Lu di mana sekarang? Saya mah kadang-kadang suka di pasar Bang Haji. Kebetulan pasar suka kebanjiran, jadi nggak dapat keuangan Pak. Saudara gua Jodan, orang mah ke rumah saudaranya tua bawa rambutan seikat mah. Kan punya ponakan. Iya, saya minta maaf sebelumnya Bang Haji datangnya kemari saya nggak bisa bawa apa-apa. Justru ya sebelumnya saya minta maaf sama Abang kalau umpamanya kata-kata. Lu main setrum di situ. Lu kabel telanjang lah dibungkus pakai sulasi, Bang. Kalau bawa orang dari rumah sakit jiwa jangan ke sini. Ketahuan kabel salon juga kedebegan. Dibungkus pakai sulasi, Bang. Sulasi. Ada apa lo? Bang. Tumben bulan banyak, hari banyak. Lebaran aja nggak datang. Ada apa coba? Iya, saya minta maaf Bang. Baru kali ini saya singat sama Abang. Masih lo di Priuk? Masih Bang. Di Priuk dia, Le. Dulunya mungutin ikan jatuh. Iya, tukang tepai. Nanti kalau ikan ditenteng di ember jatuh satu dia yang ngumpulin. Tukang tepai. Enggak Bang, sekarang masih punya anak buah Bang. Oh, lu jadi kepala kuli? Betul Bang, tapi kepala kuli pasar. Oh. Kebetulan di pasar juga lagi sepi Bang, lagi kebanjiran. Oh. Jadi nggak ada pemasukan. Makanya saya datang ke tempat Abang. Iya. Sebelumnya juga saya minta maaf kalau saya menanyakan masalah. Lu masih minum aja? Masih mabok lu? Enggak Bang. Masih mabok? Enggak Bang. Diajarin dari kecil sama bapak. Kalau disuruh ngaji bukannya ngaji nonton wayang kulit. Mana mau pinter orang? Mana mau pinter? Iya. Iya Bang. Datangnya saya ke tempat Abang dikarenakan saya lagi kesulitan uang Bang. Ya kalau bisa mas saya mau pinjam uang 30 juta aja Bang. Datang mau pinjam duit. Betul Bang. Emang lu pernah nginjemin ke gua? Memang betul Bang, saya tidak pernah meminjamkan uang kepada Abang. Iya. Tapi setidak-tidaknya namanya kita sama saudara Bang. Bahasa minta mah mungkin barangkali dibagi gitu Bang. Lu mau dagang kali? Mungkin saya mau dagang juga Bang, kalau memang ada Bang. Jangan dagang duren. Emang apa Bang? Yang bolong ditutup sama ini sama kapas rokok. Emang bisa begitu? Iya. Iya, gua pendagang. Jadi nggak ketahuan kapas rokok kan sama sama kulit duren. Iya betul Bang. Iya. Lu nang diem, gua tau bangka. Jadi gua tahu laut dalam apa enggak. Kalau dalam nggak jadi nyemplung gua. Diam tua bangka lagi ngomong. Lu kuli gua nggak bayar lu. Iya Bang. Jadi dateng lu. Iya Bang. Kemari. Hari banyak, tahun banyak, datangnya mau minjem duit. Betul Bang. Oh. Ada kali ya. Gua kemarin habis bikin rumah. Nah, sisanya masih ada dong. Sisanya enggak. Habis sudah tinggal 7.000. Berarti saya nggak dapat dong Bang. Kagak ada. Bang. Ini Abang bikin rumah segini gede, emang Abang nggak ada pikiran Bang? Lah gua jual yang di Bulak Engkong. Abang habis jual tanah? Lah. Hah? Itu soto tadi. Ya bagaimana tadi gua beli pecel. Ya pecel. Bang, tadi saya dengar abang habis ngejual tanah katanya. Iya. Apa salahnya bang kalau jual tanah mah bagi-bagi ade bang? Apalagi kan abang masih punya ponakan dulu bang. Yang anaknya si Amsal yang sudah almarhum. Lalu pakai nyebut ke situ. Emang apa mulanya? Gua minjem kagak duit sama lu. Betul bang, memang. Kalau lu mau minjem jangan jauh-jauh. Minjem-minjem aja. Iya bang, ke situnya mah bener. Tapi saya nggak dengar abang ngejual tanah, tapi saya punya rasa bang. Lah tanah-tanah gua. Tapi kan itu tanah orang tua bang. Yang mana? Yang abang jual. Lah lagi bapak sakit kan gua bayarin. Gua kredit. Kenapa abang kagak bilang sama saya kalau lalunya jauh di Priuk? Siapa yang gua bilang? Begitu bang. Lu nang diem. Nang diem. Seharusnya begini bang, sebelum abang jual itu cari saya dulu bang. Nih gue mau jual tanah. Ya. Seapapun gue bagi lu harus terima. Ambil asbak. Jadah lu. Kalau gua jual tanah juga memang itu hak gua. Karena bapak sakit 6 tahun lu tahu. Lu tinggal begitu aja. Lu ngomong-ngomong datang-datang ke rumah. Gua datang kemarin lu mau pinjam duit. Ya tapi nggak bisa begitu juga bang. Yang namanya punya orang tua mah hak bersama bang. Punya abang, punya saya, punya abang yang tua. Bakar. Iya bang. Lu jangan nyebut begitu, lu pulang. Bang, lu pulang jangan sampai darah gua naik. Kalau bisa mah sebelum saya pulang saya pengen ukurnya nih tanah yang ada deh bang. Buset. Le, ambil. Ukur tambah. Lah tanah ini mah tanah. Lu mau ngukur tanah? Ya sekarang begini bang, daripada saya pulang tangan kosong bang, setidak-tidaknya kalau memang abang kagak bisa memberikan saya uang, saya minta sebagian tanah aja bang. Ukur, Le. Ukur. Biarin. Gimana dia nyali? Gua bukan mental tempe, gua mental baja. Ini lagi adek gua kecilnya. Soalnya ukur. 400 meter gua minta. Gua mah nggak gede-gede, gua mah. Mari petasan banting. Oke, ke pojokan. Lu mau ngapain? Itu comberan. Lah ke sono kuburan Bapak Kolot, lu jangan diukur. Bang, ya yang namanya saya terpaksa bang, jauh saya melangkah bang. Abang kan tahu sendiri bang. Bacot lu ngomong secuan-cuannya. Gua nih abang lu, pengganti orang tua. Betul bang. Hah? Betul ke situnya mah bang. Lu aja. Bang, datang saya ke tempat abang dengan secara baik-baik bang. Iya, tapi kalau arahnya ke situ bukan baik. Bang, apa abang kagak ingat bang waktu kita berpisah di simpang 4? Lu kayak bencongnya. Nggak tega, Bang. Waktu itu kita pernah berjanji bang. Iya. Apabila kita mendapatkan kebahagiaan akan memberitahu kepada yang muda, begitu juga abang sebagai yang tua. Bang. Kan itu lo ingat. Lo waktu ke kota ada sumur dalam nih abang. Lu jangan jalan ke situ tau nanti kecemplung. Kenapa lu kagak ingat ke situ? Saya ingat ke situ, Bang. Saya ingat sama sekali, Bang. Tapi, Bang, ini masalah hak, Bang. Iya tahu. Bukan saya minta harta dari Abang. Yang saya minta tuh harta orang tua, Bang. Orang tua bandanya udah habis, pajaknya gua yang bayar. Saya tahu, Bang, yang namanya hak kewajiban itu harus bersama, Bang. Tidak Gua bisa nggak mau dimakan tahu, sendiri. yang penting saudara lu nggak mau tahu pulang. Bang. Coba, berapa tahun lu nggak pulang kampung? Tahu-tahu lu minta duit, ngungkit-ngungkit banda orang tua. Bang, masalah saya pulang tidak jadi masalah, Bang. Ya. Tapi kalau umpamanya saya dengan tangan kosong, saya tidak mungkin saya mundur dari hadapan Abang. Ya. Bang. Bang Nangkar, lebih baik abang pulang. Emang Pak Haji adatnya begitu. Saya juga bingung. Ini abang minta tanah yang mana, Bang? Coba pikirin. Tanah yang mana yang abang ributkan? Nggak mungkin gua mau cerita sama lu. Lu kan nggak tahu sejarahnya gua. Bener, Bang Nangkar. Orang tua meninggalkan harta 1.200 dibagi 3. Tapi yang mana tanahnya? Ini yang sekarang ditempatin. Ini mah tanah orang. Gua bingung dari tadi gua ngomong-ngomong juga bingung tanah yang mana yang gua Emang beli. bukan ini tanahnya? Gua besok kalau nggak di bako bor-bor. Pak Haji, udah Bang lebih baik pulang. Masalah pulang mah. Pulang, pulang, pulang. Sampai yod-yodan gua. Emosi gua sama adek. Sampai emosi gua jadi. Kok kayak Doraemon gua pulang. Mana? Baru lagi. Udah Pak Haji. Gua udah keliwat. Lu tahu gua lagi muda nggak boleh ngeliat nasi mateng. Bang, rasa sakit saya dipukul sama abang. Iya. Kalau masalah itu saya tidak jadi masalah, Bang. Iya, Kak. Tapi demi harga diri, Bang. Jadi lu mah. Demi kebaikan orang tua kita, Bang, lebih baik abang bijaksana terhadap saudara, Bang. Nggak bisa, itu udah harga gua. Jadi abang kayak memberikan juga, Bang. Kalau nggak begitu gua Nah, ini yang adu domba gua ini dia. Iya. Lek, gua mah nggak tahu apa-apa, gua mengantar doang. Ini kan urusannya keluarga Bang Haji, Bang Haji, saya mah nggak tahu-tahu dah. Waktu ku kecil, ku kira pentil. Aduh, gua minta ampun dah, Lek, ya. Jangan bawa-bawa gua dah. Nih gua orang pasar, Lek. Gua sering di pasar anak jalanan, tapi kalau hari ini gua Nggak bisa ikut campur dikarenakan saudara ini urusan saudara. Terus lu mau apa? Gua mau pulang. Atuh udah pulang. Lu pulang jalan mana? Atuh gua jalan ke jalan raya. Gua ikut, gua nyasar mulu. Gua juga tadi di sana 2 kali muter. Gua pulang lah ya. Ya udah. Bu Haji. Ntar besok tungguin ya. Gimana? No, di tap-tap layar. Pak Haji. Udah, Pak Haji. Andai kata, umpama kata. Kata di mana? Apa katanya? Kata dia bencong. Saudara gua itu orang yang paling bandel. Waktu dia masih pada kecil, gua mau ke sawah dia mah tidur di galengan. Ya, ini mah mohon maaf juga, Pak Haji. Lu belain dia lu. Bukan begitu, Pak Haji. Iya, dia yang emosi, Lu gua yang belain dia lu. Gua emosi darah gua 280. Sabar, Pak. Bukan begitu, Pak Haji. Orang mah atuh nggak dikasih juga yang banyak kasih-kasih buat ongkos. Lu nang diam, nggak usah ngajarin gua. Mama, masak apa malam ini? Kau pelit, Abang. Jangan dengerin bule, Mama. Kau pelit, Abang. Abang, abang, kau pelit, Abang. Aku tidak punya semacam kau. Pergi, Abang. Saya nggak dikasih, Abang. Mama, mari kita makan, Mama. Apa yang mau dimakan? Yaelah. Tuh, Nel, kata gua juga apa? Saking aja gua kasihan sama bininya. Itu segitu udah jadi haji. Kau pergi, bencong. Iya. Udahlah, gua tungguin aja lah.